Бүгін бізде айлық кезең ойыны. Суэц арнасының ашылу құрметіне Аида операсын жазған композитор. Джузеппе Верди. Еуропада Авиценна деген есіммен танылған дәрігер философ. Ибн Сина. Менің пірім Сүйінбай сөз сөйлемен Сүйінбай деп жырлаған ақын дұрыс. Қайсар мен Сұңқарда 40 ұпайдан, Қайрат тобы 80 ұпаймен алға шықты. Синантроп сөзінің қазақ тіліндегі мағынасын айта аласыз ба?